Oh, di belakang situ, Mas punya. Juara bertahan. Iyo. Kasi hidup bola tarus. Ami. Main 2 jam, 2 jam. Main. Sampai jam 1 ka apa ini? Masa ada main lai? Sing. Oh, ada raket tuh, raketnya orang. Sa punya barang, Mas. Bagus nih. Lob dolo, lob. Paling gemuk. Opa, opa, opa. La taru sa bagini seng. Le Minerale. Oh, beso beta bai. Barang dia seng datang, Mas. Sapa? Kafit Ternate. Oh. Langsung lawan Rajawali, abis lawan Rajawali, lawan Timoti. Excel. Menang. Bukang. Menang. Woi, Timoti dari Eksis. Seng datang su berangkat. Sudah. Iyo, juara sudah tu. Masuk empat final itu. Dong berangkat besok. Su hosa ka balom? Out. Beta su bilang, ko siap oksigen skali lawan dong dua. Mato, ya, itu beta bilang, seng usah tembak, sia-sia saja. Lo ko lop-lop, lop kamu. Lo. Ih. Hei, panas. Makan lagi, makan. Iya, calon juara, angkat piala sudah. Iya. Su ancor. Bau urat. Panas sih. Dia su seng kuat lai. Mo tembak barapa banya? Jam berapa, Mas? Seng kapa e? Tiap besok sekolah. Iya. Besok sekolah jam berapa? Jahat, jahat, betul. Belum. Mana Rusdi? Kita antar dia pulang. Main. Pulang. Tong pulang jua. Iyo, dia piara e. Kasi hidup lai. Angkat piala sudah. Ada tim medis nanti.